Сахасыр инвестицияны келлериге бастың регионнар кеккелерге раттанна. Ярославль Коракка регионнар инвестиционный тахымнарын үрдетер, дойду госсебетін муньяға болан аста. Манна инвестиция кейритін көгілюр регионнар бағалықтара мұхыннулар, дойду президента Владимир Путин әйгі көрдірігі татын субъекттарға үті оқылабыр болар денетті. Жоғыз предпринимательствоны өйеуін Қайысқаға республика үз сылыстата әмей бастың түмігі көрдірер. Оны тәңе әлбек оңын өңірор кейін тегін тәрейі әмей қолы бұрға сылжар. Этіні тағынан сәтінің саңатығар Егор Борисов республика бұлағын органнара сыллата әңгеленияға ұйтар отчеттарын опытын сырдатан тұрар. Маныға Владимир Путин сақасырын бұл практиката Россиятын регионнарғар туғалақ болуғын ұйан тұрар.